Shantribajar Bukhaksini Bisingo Khobjak Bichandra Monoti Korma Remchini Rem Nokni Thung Thalawo Shalani Bagai Hastini Wa Festival Swrangchati November Tok Shalmari Tangshalo Kendra Montri Pratima Bomini Yakbaike O Pandana Chengi Rezaka Prak Shaloke Ritamu Bedini Montri Sushatu Chaudhary Montri Tinkurai Montri Shantana Chakma O Pandao Shognya Tomani Shogilia Wa Festival Nungkha Mok Khadani Festival Oterni Patak Shalok Gobang Masikla Siklero Belaino Khatong Khajake Tongtholai Manukjaka Tei Khakse Bukhak Terni Bisingo Mela Bochaloi Tongo Phia Isajak Sikolarok Besar Basar Habai Tomung Sitra Tongnairok no Kasuna Bagai Kholawang Khorka Monpatho Thanani Usi Joyento Daste Shantribajar Thanani SI Sudit Sarkar Phiawa Festival Committee ni Jaikari Mabai Kisasuk Sikolarok Kefek Mani Chalajak Mangpilirok Kasai Feke Swarnakoma Jewelers ni Dhanteras Dan Samriddhi Dhanteras ni Bagai 3rd November ni Simi 14 November Jora Tongnai Swprakjakbaikha Khaikalaimung Tei Sokat Joto Manei Paimani Logiwo Tongnai Rangchakni Puisa Abono Kare Bo Joto Manei Paimani Logiwo Sokat Bo Tongnai Mega Lucky Draw 40 gram ni Rangchakni Kanmanei Daily Lucky Draw Khe Kaitham Rangchakni Puisa Hirani Kanmanei ni Bainao 100% Khaikalaimung Tei Rangchakni Kanmanei ni Bainao Khe 25% Khaikalaimung Hirani Kanmanei Paimani Bumper Lucky Draw Khe Malaysia o Thangnani Trip Rwjaknai Gcham Kanmanei no Slai Gtal Hallmark Gnang Rangchak Painani Swprakjakbaikha Rwjaknai Dhanteras Dan Samriddhi Jotoni Nogo no Pohor Ke Chungsai Tongthung Tripurani Joto Lokurong no Dhanteras Dan Samriddhi ni Bagai Kha Kaham Yafaro Swarnakoma Jewelers Nini Slai Teibo Khachu मेरे प्यारे देशवासियों आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं जोहार नभेम्बर टालनि सालचिबा
ভগবান বিরসা মুন্ডানি আশেমা সাল भारत हाकतनि जुदा जुदा थाइबे बाक्सा त्रिपुरा हास्तिबो জনজাতি গৌরব দিবস মুংনি পালাইজাকনাই ফাইনাই নভেম্বর তালনি সাল জিবানি সিমি সাল চিছিনি জরা आस्तबल पान्थरो हहम ददमखि ओ पान्दा खलाइजाकनाय पान्दाव हास्तिनि सिरिस्थितिनि रिचाबुं गोरोंमै बाक्सा उत्तर सालका हास्तितै बांलादेशनि रिचाबुं गोरोंरक मानजाकनाय पान्दाव तंनाय सिरिस्थितिनि थोंमुं रकन खबै इन्डिजिनास फुड स्टल खुलुमखा जतन जत लोकरनो भुसकांनि नभेम्बरनि 15 तारिख 16-17 तारिख जोंनि भारत हाकतरनि जोंनि बिरसा मुंडानि जन्मदिन ओ जन्मदिन नाहारै जोंनि भारत हाकतरनो बिनि जन्मदिननि उपलक्षे जों बिनि जन्मदिनावनो जों जनजाति गौरव दिवस नर्थ इस्टनि जत बुकुं बारारक जोंनि चामुं कानमुं तनमुं मोसामुं जतन स्रिसितिनि जे जोंनि कालचार मनो जों खुंजानाय आबानि बागैनो जत जे हास्तेनि जत लुकरकनो आं कयो जतन मानजाना नंथों जतन हायना नंथों आस्था बोलो हामबाय खुलुमबाय।